Apa ndithuti ndi Jomo Osman amene ali meya wa mzinda wa Blantyre. Iyeyo ndithu akumaoneka koma akugwira ntchito munthuyo ndithu. Guys, mwina sometimes we need such type of people. Mwina amene sakudzifira kuti ineyo ndine apapa ndine chani kena kuosa kapita. Guys, imagine waitanaka bazaja wakhazika basi ndikumafusa. Guys, tibange banji. Koma zakuti sizikupereka sense. Zakuti sizikulongosoka. Anthu achakumana direct ndi fumu yawo ndikumayeuza madando awo. Guys, isn't that beautiful? Sizokongola zimenezo? Sometimes we just need something like that. Instead, kunyama kwa anthu mukauze kuti makuti kama kulimba kalata makuti anthu amafika zote palibe communication, palibe connection. Pamene baba njira imene akugwisa ntchito Jomo itakhala very effective. Itagwira ntchito kwambiri nanso akambira nayo mfumuyo. Akambira nayo. Guys, isn't that beautiful? Anthu osapita school akupanga zinthu zopa ground zokupsya zooneka ni maso. Kubatula kuposa amadigiri so famina amadigiri amathambe kuzifira ayi kakumanda akabaza inu nini ndapitani mukauza kuti pamene achokera pa banki pacha. Guys, this is beautiful. We need this as a country. Guys, Jomo yetu timangona kumpanga sabotage kumano is doing great work. Is doing great job. Mara ni cameras. Zone. Oh my God. Wow. Shandulia. Ingona roso makandaso. Aso golendia. Awa. Uvusa sujana se. Zimene zozotu. Ndivemvera, zimene zozo. Kuzibanga chimodzi. Sabange zinthu zingati? Ziwiri. Chimodzi kuti chiyende. Popanda kuyenda zikhapo. Koma inu timvesesane pa. Nafusa sogole ngati awa. Timve tifake madando anu. Ayini ndani? Ndasogolera. Kuti zonse ziyende chani? Ziyende po. Nde chomwe ndikupempha ine tisatenge usi. Zitenge chani? Mukatenga moto ndio titani? Zithe. Sogole sungakhale sogoleri popanda anthu. Munthu umakhala sogoleri fake panjani? Pali anthu ndiye bwana ine wanu Jomo mwandibeza pepani tazuka mochera ndimazuka mwamba kumalezo natoka ndira ntchito kwambiri ndiye mundikhulupirira koma ndikhulupirira chomwe tilapangane pano chikhala chiti ine ndimve madandaulo anu inunso mumve madandaulo atani ndiye kuti filimu iyenda po bwana ifera kupezani wiki hata hiyo tunaandra instruction yokuda njinga amene timayima kuyambira pa blockbuster kuyambira pa post office pa blockbuster mpaka na kufika chapa select and save kuti tonse tikuonera tichoke eno tinapeza mwayi wokuyankhulani pa phone ndipo pamene munanena kuti panopa muli kulilongwe mukabwera pamene tita letisana kumani lonso wabwera instruction yomweyo yokuti tikuyenera tisunte leno takambirana ndazi nzanga pamene timakupanga chiganizo kuti tipite kwa bwana tikapempha kuti ife malo mmene timapangira business mmene momo atithandize atitengazi ya ndekubwera kuti atithandize
mutiunikire mutiongolere kuti mtauni kalemo bwanji Mtoto kama alipoenda huko. Alright. Guys, tuambie Moselu memuri ya. Wina ile tuambie. Kubera kwa ile ukala meya sakai kipinga. Chondo kupinje ninuyo kuti mawa mzambe unena kuti ya amwene ati andiwo iphaya. Kene ngati zikondana ndipange zinthu zoti ndikukondeni inenso mulidani ndikukonde issue sitikudana ndi njinga manemvesese koma issue ndionena kuti kodi ife anjinga anthu akamationa titenge ngati ndani munemvesese chifukwa njinga zomwezi anzathu ena afa njinga zomwezi wina wache wakapidwa wina waponyedwa kwina kwache wina umwadi hivi na polisi sasa wina wanjinga wapidwa walandidwa jani njinga manemvesa pake wanjinga angotengerwa kuti bizoba basi pake jani pake toka we are not organized yani organized ndi chinthu choti anthu simula tipike bino bwino ineto mwe ndikufuna for example uve town and uve umene wina afune asafune ndi utesi mukunive tikanena uve kubwera bwanji uve kubwera kuti malo okwerera njinga achuluka apo tikuziwa zoti pali malangi ndiye chinake chikachitika olo kuti tipange organize kuti wapanga ndi wavu sizijani now njinga zina ngati koyambirira tibwere palangi yapa jani yapa Standard Bank hapa hivi guys niyo ndineyo 20 fotokozirani uku kuli bank ife tukuyimisa njinga pazondo tiye ni pano tiuzane titokatoke tendera mfana uku kuli bank ife tukuyimisa njinga apa ndizolondola mukanduza zolondola ndisatira inuyo pa umunthu inuyo apa pali banki njinga tukuyimisa apa ndizolondola hayi sizondo magayi ndinene chilungamo ndiyene chomwe ndikufuna china chilichonse mwana atu samafika lero kukhala mmene anthu akufunira ya pena amakhala chopendama pena pang'ono ndi pang'ono tikutani tikusuntha ndinanena apo kunena kuti anjinga zisamalowe mtown nanena apo sikujina yayi anthu ena tisanamvesese kusamvesesa kwaje tikufuna business yathu iso tipange control lero wina aliyense angozuka waphunzisidwa ndi ambuye ache akubwera ndi njinga umayima paja palangi wina aliyense angoti akazuka chifake njingazo zilibe control wina aliyense angopanga chomwe akutani ena asadziwa even kuyendesa ena angoyendesa amene angayendesere saganizaso za moyo wawo saganizaso za moyo wina tingoyenda amene tingayendere boma ili la DPP ka president atu akufuna prosefe tizipanga tinachito kuti tithandizire kuti tizipeza jani koma tili momo ifeso toka tiziganizire toka ndo ziganizira toka tomwe ndikunena ine pa banki paja wina wajaza ombe in terms of security paine paja nzolakwika kuti wanjinga akaime panja pajani pa banki tikuyambira painepo tikuyambira kulakwika kwa wanjinga kukaima panja pajani pa banki in terms of security okubako zobwera kungoba paine ndikukwera njinga umata kumapita and izizi zasekereredwa chifukwa choti anthu ena ache mmene mwanenera anzathu ena ache samaona uvi chifukwa uvi umene omwe analipo ache akanakhala upanga control sibwezi uli choncho wako koma amabwera kwapeza kwaza ndipaseni kena kache ndikupasani malo kuti muzimbika ta njinga chomo sakutero iya ola anyamata anjifake ablazi walipo anyamata omapanga control ajiazi wa town ndinawalesa ziti zimene zoti komanso ndawalesa zoti aziwera pa njinga zitengapo chani ndalama mukulimvesese chifake nunso mwindi umphawi
ngati kuli kotenga ndalama papezeka asogolera onena kuti ndalama itikusonga kuti nzatu akavulala tizinthandizira osati munthu wa chigawo china achoke chigawo china azadye ndalama kwina. Izo ndizotani zolakwika. Mukaona sili unoka lero imwe muzungulire mulimbi mukaonemo mukaona kuti mavenda adasunthira ndikunama popanda afuti mwaonamo silikali hayi ndizomwe tikufuna ati mufuna ine ndibwere ningobwera apolisi azingokugwira ndiziyenda koma tikambirane tiuzane ndifake nauza kulowa ndili kulilonga mwapanopo choyambirira komwe ndikufuna ineyo ino ndine tigwirizane pano endera cha limoze muzidikira kuti kodi amene athu atipangira chani ndizomwe ndikufuna ineyo tifake na mphawe azanga tikachoka pano muyambe udikirira kuti kodi pigewa akuti api choyambirira tikufuna wina aliyese wa ine nditu akalowa komanso lanki ina iliyonse tikufuna pakale anthu oziwana tilembe njinga ina iliyonse omwe zikhala paja malangi pali wakuti kuti tipange control ziti izi osati munthu akangozuka uko azingobwera kuti basi tikukapanga zanje ziyenda mwina tikulapisa china chilichonse chikamabwera chimakhala ngati chankhanza koma chifukwa chikonze chani choyambirira ine mukandiuza ine pano ta big gate tikuchoka malo omwe mukuanena achi alternative nditiyo mukatichosa paene paja big mutisiye mwina apa ndizomwe tikambirane sichoncho pamene paja bwana zona timpolakwika koma tikale pati ndiye tione pomwe tingatani kodi ndizoyenera kuti tikaeni malanki 8 kani ina nditi mangani 8 ndikutanthauza kuti apo lanki anthu aziti chani suve ukawokawo ndiye nene tikufuna tichepese uve ndiye inuyonso ndikupaseni mwayi mundiuze ine kuti ndikuzamwe asogoleri anu kuti inuyo ine ndalesa choyambirira panopo ndalesa chapa banki pa koma kubwera chakuno ndiuze ndi chomwe mukufuna inuyo ndipange kaya monga ineyo ndiyankhuleko ifeyo lanki yathu si pa mmene mwanena muti pali malanki ifeyo lanki yathu si apa pa banki pa iyi koma ipansi wa Eskom pa Ponde hardware poyambirira apo timayima kwa nyamata okwana 10 ndipo tinazikhazikitsanso nafe mutoka kuti apapasapitiriswa nyamata okwana kopitirira 10 malinga ndi malo awo amene ali ndi ochepa pamene pajapo zikolakwika tifake ndipagona chomwe ine ndikufuna kutesa ndi uve zizioneka kuti ngati mukundiuza kuti bwana ife line yathu ndimene njayo ndiye mundiuze kuti ife anjinga tonse apamene pajapo tikuchoka pamene pajapo tizikakhala pakona yachani ya Eskom mwabaziwa pakona ndiyo tikuchoka pakona palombe tukayima pakona yachani ya Eskom ndiyo tiwina aliyese munimveseso zipangisa kuti muzizipanga wina aliyese aziziwa zoti njinga ndikazifuna zili pati pamene paja pakona paja inetu maganizo anga mukunimvesese chomwe tikufuna njoti anthu azolowere kuti njinga kuti akaipeza pati ndiyo tiwina aliyese olowerera inuyonso ine ndikupasani mphamvu ngati wapezeka wina wanjinga osaziwika bwino akuyima mbalo omwe alesedwa alandidwe njinga apasidwe chibalo tikumvana zonezo ife asite kapena apolisi azibwera ntchito imene ikhala ndi inuyo ndi usogoleri wanu kuti noka mzizipanga chani control basi ndiyo kuti filimu iyenda tikumvane mavenda ali mtown ndife tili kuno ndangolawira mama akungwauza kuti mpange akupanga okha osati jomweya akupanga okha ndapasa ntchito akuluakulu pangani ichi ine ndikufuna ichi osati nditenge afuti tapa ndibweresa apolisi kuti abwera iya inoka tifake mukapasana mphamvu noka ndifaka mati mphamvu kwa anthu ndiye ife ine ndifuna ndibwereze ntchito kwa inuyo anzanga omwe mukuvutika anzanga omwe mukuona zipinjo china tikuyendesa njinga mwana wakula njinga safety yako ili pati poti nonsenu mukumangovomereza mukuziwa tifake ndizophweka wina aliyese angovomera kuti ineyo tifake bwana andilemba ntchito sakukugulirani chipewa sakugulirani chisikumba zozitetezera mulibe mutati mwagwa inoni mali bwana akupasani njinga every day afuna ndalama kuti niwe
mupereke. Inu mukungoona kuti bora ndikuendesa cha njinga, koma zamwe wanu mukuganiza aitu. Ndiye ife ndikufuna paene popo mabwana aso ene ake anjinga mwina panoponso alipo mmayendesa ene ake anjingaso tikumane tauze kuti bwana ifetu chomwe tikufuna anyamata amwe apasi zozitetezera. Ichi chimaoneka chophweka guys. Anapanga ichi sichisiru ichi anapanga sisa sichisiru tumidoro tanapanga. Ndiye ife tikumati udolo kukwera njinga osavala chiti mutu wako kungogwa wapita tu basi. Chifukwa choti chani zinthu ngati tiyeni guys, ine ndikufuna kuti anthu akamafoida mukapita maiko akunja anjinga atu aliko koma masatira malamulo anjingawo. Ndiye ife tufuate ndiye limodzi panopo wina aliye inetu ndikupita ndi asogolera ndiponso ndikufunisisa kuti mundisankhire asogolera. Awa asogolera muchite kuwapasa mandelo kuti awa ndi asogolera athu kuti tizendera cha limodzi pazochitika. Komanso inunso mwini mavuto ambiri kodi boma ikafuna kuthandiza isakuganizireni inso inu tene kai kuganizireni inso moyo wanu kuona kudati kusintha inu nzika za Malawi. Ngongole zomwe zikunenedwa inunso mungongozere fake nanunso mumapanga business nanga business lokugulisa geni iya tosepe nuni mavenda koma nanga zingatheke popanda kuziwana tiziziwana olanki yakuti mena nene abwana amayima papalombe target yawo ndiyoti chani akupanga target anthu olowera mukanjeza tiziona ati ine ndimaziwa tumene zimayendera tikutenga anthu olowera mukanjeza chani ndio kuti tikachera amene ati kuona isikomu lani aja ya isikomu imene njatizikayana paine paja 13 apo bora salowe mucha ndio tipani paja mukutenga amene ati ine chomwe sindikufuna mkati mwa town ndio muzipezeka muli malanki ambiri ngati tikufuna kuti ikhale azikwanje ikhala chani kuti sindikuzana chilungamo ngati ukufuna chilungamo tiyeni ikhale cha ya chilungamo. Toyambirira bwana mwaona njinga iyi ngati liyamo ndinofuna iyi board ili ndi chani ili ndi ma element zomwe akufuna jomo ndiziti sakuti jomo njinga zite ayi jomo akuti njinga zikhalepo. Njingazo zikutesa umphawi wa anthu ena ache koma njingazo tipangane chani control oyendesa zizozo tawa mayendesa ndikuti ena asoyendesa pakati pa usiku tiziaziwa kuti amene ndiotetezedwa bwanji akamayendesa chani usiku sacha omwe tikumamva kuti acholedwa. Bwana ni mauka ngo. Bwana. Ni ngati mmozi wankatika di man town no. Mukulesedwa. Ndali ndikusunira kuti mukuti pasta malo ngati ukwiza pena amene atakazikide mina isaziwa kuti jinga ndikaipeza lapo. Mwina amene mutazipita anthu amene akutoka nkatika di man town. Muli ainu ake kale. Kuti amakhala mwina asomalo anataniso anatha. Amakanganirana hapo. Mati konzera donsolota ni kuti anthu amene kuti kamakafikira kuti tifuna tizipita malo menemo achimwene apa tufuna tipangeza banja alipo so mavendera ena acha amati awani malo anga ineni koma taindira limodzi chiro chatukigwirira pacha pakamodzi panoponso pakaso kuti apa ndi pa awaiya apa tikuyamba moyo wina inuyo musankhe ruti yanu mukunimveseza chomwe chikumavuta ndi maruti ndi makastoma tiziziwa. For example ndikupaseni kuti takambirana chifake anthu nditumpita kumaphunziro takambirana njinga zonse zolowera kumachinjiri tizipasa namba mwanimvesese zolowera kuchani ndiye kuti ranki yako nditi ndi imeneyoyo zikozotheka watenga munthu wauku uziziwika kuti njinga iyoyo yalowa muno ndi foreigner uti uyosi wathu ya tika chizindikiro kuti njinga izi zakumachinjiri izi chinyonga akanjeza ruti yawo nditi izi nzawa kuti wakuti cholinga kuti tisiziwana ndiye mukanena painepo ndiye kuti tisankha kuti awa ndiyeni ati amalo koma as a family tonse tiyenderecha limodzi
ndiye imene sivuto bwana imene ndilekere nini inu musange kuti ndifuna ndikaime pakuti ndikakaima pakuti pachi tizima bwanji ndiye ngani ndionera kuti anthu ambiri akudana nafe chifake tikupanga uve ndiye nkhani yayikulu utenga omwe mutenge muneno ta Jomo ife anthu akutitenga kuti ndife achani ndife auve tikupa anthu mumvese zomwe akunena boma likunena kuti likuononga ndalama zambiri kugulira mankhwala anthu siku ndi siku akumapanga ngozi ndiye kuti tichepese zimenezozo inu ndine tendeka tiakane kuti iyayi ife somwe tikupangisa chani anthu omwe akuti chifukwa anthu ena kuti njinga zichoke mwamveseti ine Jomo ndikukana kuti njinga zisachani zisachoke ine ndikukana ndinani mmoja koma tipeze njira yoti anthu awawo aziwe kuti ife ngakhale tiyendesa njinga koma tili ndikuthekera mwanimvesesa magayi tumeya wa Blantyre akutero sakuti inuyo muchokera ine ndikufunani inuyo kuti tigwirire ntchito cha basi asakunamizeni wina wake kuti iyayi inu simuchoka boma la dadi silola kuti nimuchoke cha mtauni koma tisatire zoyenera kuti tizitani tizisati andi panopo ndikuze chisisi chimodzi panopo meuli kulimbi tikukonza chani depot mwanimvesesedi design zomwe takambirana ndi a minister a local government anena kuti malo ena ali onse omwe pakuyikidwa depot pazikidwa shota ya anthu aja anjinga izinso zomwe tikukuuzani zoti mukakakhala pakuti pakhala pa ball andi pazikhala kuti zinene guys pazikhala kuti kukalowa pa ili kusogolo inyamule passenger zita wina angosagapo pa uya akabwera zaime kucha pale palena mulingati wokhwima mene ambira mbivi chomwe akufuna Jomo inu mukanena kuti ayi ife guys kwina kuli konse order ndiyota ndabwera ine ningoziwa zoti ndikuima pambuyo panda olozitafuta zindipachira ndikuti wina aliyese adya basi pake pali ena pamakhala piki yawa wina aliyese amamenya amene wayiziwira palijani piki yawa koma pali ndena acho wina aliyese kwafika ungoima kumbuyo kwa ndani uli ndi customer wako akuimbira foni bwana bwerani pano muzanditenge ukuchokera palanki ukupita kukanyamula ndani customer awa mwamvesi ndiye zinthu zikuti ziteke inu ndine tigwirire ntchito cha imodzi musatengereza anthu ena zomwe akulankhula chani mumve ochokera pakamwa pa Jomo ndine mwandipeza pa zomwe akufuna Profesa Peter wachani Wamutali zomwe akufunanso nduna ya maboma ang'ono akufuna ziti munthu asakuze ndizamkulu wiki yatha awana ndiyimbira foni ngani ina omwe makakambidwa kumeneko ndi aministawo ndi ngani za anjinga nawo tikupeza mmaziwa kuti chinthu kuti chichitike pamafunika ndalama tikuyesesa kuti tipeze anthu mwamveseti ngati nomwayikidwa kuti apa pasangokhala pambeya pakuimba njinga ndi pakuti pabwere shedi yabwino shota ija yoti muzimenyapo mukamapumanso muzimu afata bati ndizomwe tu boma ili kutani osati zingoti iyayi anjinga asiyeni anthu akunena kuti akusiyeni muzenda chinambala cholinga kuti akuthamangiseni ngati tikufuna kuti anthu awawa ineyo ndikuyimirani inuyo chomwe sindikufuna zonse zindikupanga kuti anthu azindikire kuti wanjingaso ndiwofunikira koma wanjingayo tintengeso pano andi ndikunenesa pano mmalomu muli ndi azisogoleri sichoncho wina aliyese oyima apange register ine zina anga ni maikolo
ndimayendesa njinga yanga ndimapita kwa tikaindi information ndiye tibwera lero tukaphunzitsa anjinga zonse zomwe zimapita ku bango ndoti mukalowa mklasi akuphunzitseni akuuze naye wekoti kuti mukalowa mtown muja muzizowa kodi ine wanjinga ndingayende bwanji pake pena timayenda tili pakati chonchi ukuzipeza iwe ukuzika galimoto uli pati maovateki yake kumapangira kulaiti overtake munthu umapangira kulaiti sitizi watu zosamva sitizi watu zosamva iya overtake imani chomwe ndikunenera ine ukalowa ukupanga overtake umalowa light umakalowa cha left ife ambiri timalowera ku light mumveseka chomwe ndikunenera ndi chani gali moto iyayima eti ndi anjinga zambiri timasamira kuno mukunimvesese tikasamira kuno tikafuna kumulowa munthu timakamulowa kusukulu choncho ndikumapita choncho zimene ndi ngozi tikufunika zimene zatiphunzitsidwe kuti zomwe tingapange alipo to ana ena aterero olo mabwana ena ati ndikuzeni chifake niyo simune organize mabwana ena ati akumatenga ana ena ache machipi labor ndikumapasa njinga ana amangovomera china chilichonse twamangovomera atu china chilichonse we need to control inunso muziziwa kuti ifeyo amapepa andifu bwana akawapanga chakuti aziziwa zoti tilipo ni ndani ifeyo ake waukangowatola aso wakolowera nawo faka akapita kwa amene ana kuti iya chimekayi tinani amati akayogwira chani kufuna chinthu chipangidwe control koma pano vuto lina lomwe kuchula wina akangozuka lero angoti target ndakweza kuiona njingayo ososayisa mara tilimozi guys tikapanga ichi munimvesese china chilichonse chikamachitika ena amakwiya ena amata palibe chinthu chabwino chinabwera mwabwinobwino china chilichonse chikamabwera chimakhala ndi mavuto ake koma mavuto apang'ono ndi pang'ono tipezeka tazolowera tamuyendera cha okwera chaso azoloweratu mani ndapeza njinga apa panopo njinga apa pasindiona ngati kasoma ningomuza kaseta bwera apo chomwe ndikuti kanjeza chanchani pali ndiye kuti mwagwira mukakakhala kwezi mukunimva kulu wanga mukakhala kumene anthu mwagwira azingobwera kuti yemwe mwampeza ali mtown muja wa njinga yolowera kanjeza ili yani ndi nyama imene manimvesese tuwina aliyesa masamala mgodi wake ine chomwe ndikufuna siku ndi siku samazuke anjinga apanga chani ine zingoti kodi cheya iwe paine popo pachitika ngozi yakuti wapanga ndi ndani tenti tsamanga kuchipatikaone chinachitika ndi chani sichoncho guys fili mutu yena chomwe sindikufuna ineyo tizimenyana tokatoka pake mtown mu ine ndikozongotenga azipanga amaskini kuti tiyeni tigwira anjinga oswati tani nawo inu mulipo ambiri ife ndi ambiri ndikunenesa atu izi tizingogwirana mkwiko mtown chifake ine sindikufuna ntchito yanga nditani ndilepere pomwe ndikukwanisa ntchito yanga ndikwanise limodzi ndinu tiyendere limodzi ndinu bwana ndichakulizuwa mwayankhulisa zambiri zikumveka ulimesa vako zinthu sitingadelere lamulo pali mene likubwera ku lamulo lomwe bwana ndilipo ndi mawu mwina aso azenzanga mawu alipo kumangopo kuti yanga ndiye ndikuti usalangule makaya akuluakulu mwabwera kwa ine ine ndimakhulupirira kuti ine sindingakhale dolo popanda ndikunipanga kuti ine ndikhale mwamvesetu ndiye pomwe tafika pano ine chomwe ndikufuna amwene mwayimisa njingapo tayimisani kumbali madam afuna imvani guys pomwe mabwera pano asakaye olankhula mmodzi ndichifake awa timakambirana mkati nawo zaziteni panja pali ano tikachoka pano ina alesa azifire kuti kuti omwe nayo ajoma nditani pomwe sindikwanisa ndikuuza ndi guys apa ndikafufuze kaye ndimene ndimayendesera inezi ndemo sachoke pano ndi mawu ndiponso musandiwo apitise kaye bwana tasunda mwina kuti ena anthu alina zimva nawo ine ndazimvesesa bwinobwino bwana mene zikuyendera mo ndizabwinobwino zanchimene koma
ndikhulupirira ngakhale banja anako kumatha kuapa subject kuti mawa ndichakuti iwe ukaphunzira sikulu yakuti ukaphunzira sikulu yakuti ngati kusintha kwa moyo banja akayendesedwe banja choncho zimene zikubwera pa ndi kusintha kwakayendesedwe ka business yathu yakapasa imene tinalili mtawo ine ndinali ndi pempho langa linaliona kuti imene tachilandira chonchi timayenera kuti kwa lero kapena kwa masiku ochepa zikhale mmene zilimo malingana cholenga kuti timadalira ife chakudya cha siku isi sitingangozuka lero kuti tikayima pakuti tigona ninja ana kusukulu mawa satani sapita pempho langa linaliona kuti tipaseni nthawi tikukonza kuti gulu lile apa tizilowera kwakuti bwana atani atero guluso lile apa guys tizipita kwakuti mukuti konza dongoso limene mkunenalo la manambala maluti ndi machitidwe ena mutatipasa nthawi kuti ana athu azidya komanso tikwanise kulipira malendi tibwerere mmene timagwirira ntchito kuti mutikonzere dongosololo okana akane koma mutatipasa nthawi pempho langa linali lomwelo amwene pano pempho lanulo ndilikana ndi abodza munivesi zomwe ndikuanene pano tsiku lina lache anthu atapita pa banki eti bwana omwe mayima pa banki pa Standard Bank patabwera anthu zakuchotsa akulu ananimbira foni ndino Aimba ndimbo ayimirira pa banki pomwe. Ndinali limodzi. Ndinani nakuti akusiyeni. Tione kuti ndikabwera ndikufotokozani bwana. Ngani ili pano sizoti zonse zomwe kunena kuti zamaluti zachandi zitheka lero. Koma ngani ili pano ndionena kuti tisunthe malo mwakuoneka kuti sadi chani. Tipangane kuti tizikayima apa. Manimvesese. Ndiye tiyambire kuchokera pati. Amene popo ndiye tizipita cha mumvesese tuzoma kunenacho pale mukatenga usi sizikani mukapita uko mkalangula zina koma mutenge zomwe walangula ndani chomwe manimvesese yapiki chomwe ndikunena for example inu mmayima bati amene ndabele ndiwa mmayima palanki patu pene manena bati timamana wale mapapombe hadu ya someno kusesa na yesu ndiye papalombe pa amwene teti nene chilungamo nikanakanda alesa kuti nosenu chokani muzipita kwa mwezi mtadandaula ndangokuchosani pakona kuti lero mupitepo pakona pachi ngati mapanga notisi masiku awawa mukuona amini basa kumayimba amene amayimini chifukwa chani jomoto akumatenga chomwe kudandaula anthu aku Blantyre kuti anthu akuti chani koma pakudandaula kwawoku titengepo chinthu china chomwe chikinekerayo chititandize tonsefu inu mumve kukoma inetu ndimaona ngati pomwe mukudandaula ndikuti mukungotoka paine paja mukupita chakusogolo kuja muona kuti ndipati koma pakona paja tikunitamangisapo amini basi pakalema wanjinga panenedwa kuti chani tatandiza andikuona cha ndiopya tifachi paine paja pakumabloka ndiye mabwana kumadusa muti imeneja ndiye ndi adenja bwana imeneja tikachoka pano bwana tizisundize toka ofuna njinga akupezani pati imeneyo ndiye mwisungu kwa majira rubwana mukuona ngati timvane kali ndali ate ndikukumbuseni ena anu mwina kunalibe maremu profesa Bingu wa Mutali nthawi yomwe ankachosa mavenda anali kuti isowosoja wa post office kuti makhala nsapato chani anthu amapanga business kumene kuchako ndikuuzeni atangwasa amusantu kupita umusi atapita sewa musi wa Blue Belt ujakwayambirira anthu ambiri anasamuka kupita umene uchanalemera manimvesa ndikunena ichi chifukwa choti chani analemera chifukwa business mapezeka malo anga amozi pomwe tikunena paja pomwe tikusumizani kucha mavenda osachoka muntunda akubwera misewu ya Blue Belt yakupita ukwene ndikuti wina aliyese paine paja ochoka paine paja azingolondola kuti mupita palanki amayima pazikiti apasewa pakati uchi oseya chana tosapo palibe simukapezanso amenewo popanga izi tikuziwa zoti kubwera machalenji aja ambiri koma tenekera tiyambe basi tidikirira pakati zinazo zizibwera mkatikati tayamba ulendo ndiye titanzana siku lina lati
pake pala asogoleri ena akumangozipasa usogoleri opanda anthu kuwasankha pake takhala ndi siku choncho munimvesezetu titakhala ndi siku tonse tayitanizana ndikumati akuluakulu limbi yonse ndikufa tikhale ndi chama oyangana tosefe akabaza tikumvana guys komanso pakhale masabu committee mukakhala organized boma ize kukuthandizani na inuyo koma mukakhala chipwirikiti palibe munthu angakuthandize ndezili ndife kuti tiziyendera limodzi zili ndifeso tipitirize chipwirikiti ichi bwana ndikumandanga bwana mawanga amene ali nawo pali malo ena amene mwalesa nde pali malo ena amene mwakonza kuti mwina malo ngati mutha kumayima mwina ena athongochoka ndi maganizo kuti akodi malo ake atokota anene atinanga sitawuni chende yayikulu ndeti mafamu tifotokozere bwinobwino kuti kuyambira lanki kuyambira mtawuni muja malo akuti malo amene sitikoti muzima njinga fatikangochikonza kuti alanki akuti pamene pachapati ndipakona ndeti kuchokapo tukazisakira malo pena tikapeza kuti malo ajaso amene takalowa aja ndiolesedwaso ngati yawo watu tanine bwana ndauza kale malo takata akaipa tikubwera pano chomwe tikufuna pano tu tosefe tili pati chomwe ali kumbali ngati chomwe nditi apange pano ndi chomwe chitakachitike mulino popangapo tikupanga tosefe yemwe palibepo pano ndiyo tisakuziwa chotani ndiyo kuti apapa tikaonesesa tikutenga lanki kwambiri zikuoneka ngati ndi anthu akuno kwambiri nanga uko alipo ngati akusika palibe akapenga lipita uko eti ndiye kuti ife tikutenga kuno eti au ukoso chalumaso chikalumaso tikumana nawo panopo tikupanga zambali yakuno eti ndiye zambali yakuno talina apakona kuti akwera kupita kuchaku namba yanga mutengeso ene kungondimbira ndibwera pati ata kule mtimayo akumana ndini bwana Mwajidule bana basina de bank ifende alanka basina de bank wadabu bat alisonga digangi badabu basogolo bajas kuru yana imani akumaima kwa mwasi ama mini pasa chapa kono blogo past tuna di basina de bank kwa lirangi apa ujeni bajani pharmacy kumanye ndifusena akwa kutendi tandizani kutolangali mundi yanke yino ukani malanki ambiri nuko akamwina ndi malanki awiri pabwino ndi bati kani malanki awiri okay munivesese akwa njinga zachuluka tikakani malanki ochuluka uveso kumata umachuluka bwana magazo anga ndi amenewo tikani malanki ochepa kuti uve usadani mazooneka kuti apo pali njinga apo pali njinga ina tikaipeza apo koma mngani zoti malo onse omwe tikulankhula Standard Bank Pharmacy Blockbuster Tapu pa auction basira ila ukukwesa azikiri babadira machasha demkhani basinengirino njinga zanisha ukaziba zisiyana na kusiyokucha chonchi ndino antakabatenga njinga mejabo zizijoka ufulo bakamozi kwachika kumapita wina 5-6 zisitengero bakamozi ndiye kuti munthu amene akapezeka kumene abweresedwa kuchaka kupezeka amene siwagulani
Ndela ndilosema chino chesikelo. Babwalo pati. Badali banoba bali anthu amene akupanga po business. Ndiye muthandize kuti anthu ayabuda kasunje. Anthu achaine ntchito yake ya business etikayika bwino uku. Afundiza njingazi zisiyangana kuseukuti. Ya. Ndinga bali bali. Ndini nyika zvinhu jawo zichikolo kuteni bakamuza. Amene japo anthu ende kuti anjingena. Akwakufana kumbona bwana. Zona yabo sikuno bwana. Amene bosi kuno bwana. Hayo njinga sisimakha malo amuntu ngayo. Iko zawo. Komano zina zina. Ariya. Komano fanya ndabalo makazi medilimu ndimwe sazia furo kwa magazi akazulengera yanena ayo akuti tanena mesa wanku wana kuti ndi malaini amene apa Standard Bank ndi amene angatolani apa pharmacy ndipo jina mamene Uninveste Apa Palombe akaima. akaviva ntunda apa Palombe taolo sabridge kuntunda kuti. Maninveste sadi. Ida sijala kunusa kaima pa. Amwe kosefe nene bajapo. Fanga chingati. Tipite pafumbi pati. Maninveste sadi. Koma uninvere. Koma timvane kai. Kanjiri kesi. Ndikandi ntchito ndi apa sanapazwa. Ntchito kwa lero tipozoka panga operate tikumvane koma kuyambira mbawa yemwe afika pa line mwachangu azipatira kuti line yake yoni aliyesaziwa kuti ndipafuna Zona tikutosa musaiwale kuti national bank iso National Bank ina yomwe titayike mumvese kaya habari chimimoza kwangu yomwe titayike mumvese akwakuti mbani ina tindi apa auction imene jasingai tindi apa pachile meja sindani ndikunda ali bwino koma yomwe kwima apa pa auction penipeni apa imene ndiyosaloledwa panjanji no again hapa Madina yomwe ilipo abwino amene ngataloledwa apashile animvesese ndiye kuti chifake ena akutenga anthu osokera kusendikizito kuti tentiziona atu guys bwana ni ndiwo tu rangi ya town imene kulibeko sikalapo yankandika masikika kuti imene kulibeko ndiwo zimezije London Pouch timvane guys ndinichitoina kuti ndikabwire tamba nthawi yaitali ndikunena kuti malanki osali mkati mwa tawuni anjinga akutha malanki omwe atakhalepo oyenerera ndi aomwe tikukhala mmalire momwe mukuziwa zoti ikulowera uku ikulowera kuti ikulowera uku chomwe tikufuna titese ndikuve mtawuni muoneke smart sichinayi masangoti apa njinga apo njinga apo njinga apo njinga siziyendera koma malo athu ati china chonifanirese bwana mukanena kuti zimayendera kuti wagwira munthu ni ndani pamenepo ndipo pakulo wa ufiti tilimoze anthu ena mupaka samba nyanga anthu akangoti bwana akukakwera iti wambakenda ajegwe oyamba ne ase banja Imvane guys. Hapa nani hapa? Yonena kuti neto mtaresi. Ndire habari pake pale na ajira. Ngawa mangazi kuzika maenda. Munivese se town mchao. Eti
pali Astoni pali awa ndoma kuyang'anira town jangani ya matransport ndikuauzaso lero awa ndisamve munthu woti apita panjinga ukatenga pale pali anene ajeswa plazi muzikonze ngati ku pa number 1 apadi anthu 1000 ayi zonezo zithe ndipo dei la kumatula dei kana kumamenya makofi ukapanda kupereka kumakangosisa customer ayi pesa urukuru bila wewe utakusema imamene bukamusia customer kuli chede bwana kitenge cha mwaye kuti ni soko kubilika chede bwana akula akakula chito akakula chida sasa chifua awandamea ulino mali nao sino ndina masoya hayo kumangati akukwanisa makana pyo pale jamaa ndeno ine nandi nkawa ndawo ni mwenabo yamo mina ananto sabu ndo antawo ni asana bweli mina pale auction okaija osa ya bwela ndi kwaona ndizoteka kuna kuti moka zozo sana kana lizo chitika panziki baadina akamana kutoka kumena kujako ukatenga njinga kumusiku kuja kama ngaka ya so la chitika mene ndizo zosavuta tine yakune nawo antu tileke mwina gwa katunda pa palonga hadi wapa hata munyamuka mutu katenga njinga kuja kubanguza kuma zinthu zingofuna tonse timange chimodzi tipange timogwirizana ko majina azimene asima chiwepo asogolera ndani ya kwenda kwa mochete December. Most makamba kuzamba kuzi. Akwenda basi. Akwenda Mungu lingi sababu ndio kazi basi. Chenda bwana. Hawe nako makwenda mimi na basi kwa. Ayo. Anabati. Anakwenda traffic. Ngati bempele kwa ntugada mimi najao. Apitizo ni sana panga mbuyo mche. Kwa sababu makunga batali batali. Zilova jonjo. Kuna pesa na ndizipewa. Apitizo settlement jazo. Ndizo zana registration. Kuyo lapa zilipati. Bwana wanga. Bianchi. Ikumbo langa. Kuona kuti ndizomwe nani napa. Kuti ngati ipotsepa malawi. Ngati ngati ndeli moja. Singabwere pano kuzasintha zinthu zina. Zomwe zinali zachani? Zabwino. Bwana ngati amapunziro. Anje kanipake ndayamba. Mulimbe sasa. Kuyamba koyambirira ndikuonera kuti ndingazo ndidziwike kuti zimayima palanti yako kuti. Nkhale ruli. Kumane. Tiziwane kuti palanti yako kuti pamayima njinga apo. Anjinga kuti palena ndiye aka anjinga. Palena ndi anchito. Mulimbe sasa. 1 mabwana anangogula njinga ino kumadikira target. Koma sana samaliro ende saja njinga. Lamulo la njinga uliziza kugulirani ma reflector. Bwana nika kugula sukumba. Ndoti usivala kama ende saja njinga. Bwana nika kugula chimoto. Bomba ndikukaniza zimene zozo. Mabwana akugula njinga so aganize kuti ateteze moyo wayi. Lero ndikukambirana ni madrive. Faida katika ni magulu awili ola atatu. Yachiwiriyo ndio Afrika ine acha njinga. Abwera kumane sonda ame yawo. Yauze swanjinga udakula kule anawo mukakoma kwambiri ma target. Mukakoma kwambiri. Ndikuzazo kuti tufake mabwana ena mulipo pano. Mukukwiya nazo. Bwana ndi bwana mafrende unaona anga tunamalize. Okay. Ndiye bwana mapunziro akubwera. Jirimozi. Mapunziro akutani? Akubwera. For example, tanina kuti lanki ili pajani. Mafumbi baje. Maesco. Ndio takabwera. Ningo auza ti bwana. Aminista ndio zomwe takambirana hapa. Aminista kuziziwa. Ndio auza so ti bwana. Lero kulimbi kwachitika chakuti chakuti. Anjinga takwizana zakuti. Kuliso songano waukulu omwe itanisidwa uli pa 5 kulilongo. Okakambirana zachani? Zakapasi. Koma ineyo chomwe ndikupanga ineyo ndikudana zonena kuti ndine kuti njinga zite njinga zisati zikalepo koma tikuteteze iwe moyo wako ndokwera chani njinga. For example tikunena lero kuti mukakhala paine pajapo kodi paine pajapo zambiri zoyenera palibe ndenu udindo waine sopano kayangana ine atoti tadikireni short
kuti magaya kamadikira azibisa pati. Okay, ndakumbukira chine yake bwana. Ngakhala pa malo amene. Malo amene achati kaone samene damwenye. Akationa feta kuchikana ne. Ati mwene malo yena ali osantown samwenye. Yasite timango apasa kuti akonzepo. Manimvesese. Malo ne achakaza kazambiri pita sakugirapo ntchito. Lero ambe kugirapo ntchito chifukwa pakidwa wanjinga. Ngati wina wachana cha drama paine pajapo abwezeresa kaye tikonze kaye town. Okay, into china bwana. Ndani china bwana. Manena kuti kulowa kuti njinga mkati mwa town isizifunike. Tilegeze ngati kuti iwe wanyamula passenger. Ndima passenger ina makulu kuti town ngwakwandidikire. Ya mgesu na emosi. Ndima zodo amenga pezeke mkati uja azikhala ndiwo mukhanya madomazani Ndipo sababu ilo guys. Iwe wapita wewe jago waima ninjinga yakuja. Zizikhala bwanji ukudikira kapita passenger. Ndiye mumvesese. Ludindo wa Blantyre asite kanso. Yapunzise soma bwana. Kuti mukatenga njinga yanu malire ndi pa Standard Bank. Sikulowa somuja mtown. Mukuzungulira choncho. Mukubwe kusisa muntu kuti mungozopita ukasisa muntu. Kwa mukapezeka ino chifale pali yena akasisa muntu akuzonamiza kuti ndini ndani. Ndini bwana akula. Chifale mafilimu tukwaziwa. Ineno nakulira mumu ajomo ngati achokera pita kwake aitu koma tikunena kuti bwana yanso timuze chilungamo kuti bwana umumu ndikapezedwa chifake ngani ndilamulo ngani sindalama mwakupasani bwana mutati mwauzidwa kuti ukangopezeka ndi njinga town uzilipira 10,000 ndine kuti mumuza bwana kuti bwana umumomwe ndikulowa ngati kwakudikirani ndikagwidwa ndilipira cha ndiye muli nayo kuti mundilipirire mabwana choumira umva ayi ndikupeza pati akaende abwere kapena akamatiza zomwe akupanga akuimbire ni phone kuti tabwa zandi nyamule tizika bwana kusenye zode lanki hapa pharmacy komanso pa global bus ndi pa dabu mwathe saso kuyambira mawa pali bepo kuyambira mawa lero tipanga operate awa lero mukapange operate okay tipempe nawo iyayi lero apa ujeni apa chanichi Standard mukozoka ima pa pena apa ndibe paine pachandie kumene kujachema mavenda alusa chani tacho samise omuja inonso mukakaoneka paja sitani sigura ino mulowesane ndi anzanu mumu abale akulu kaambulani kwa eneo ni mafuta ndikayankhula nayo akwakundi ndithawe yanditeraso kumbali eneo ni mafuta ndikayankhula nayo kuti kumbali anthu achenzanga akapase ambiri timayenda pansiwo endena timatha kutenga makastoma kupita nawo kumalo kotalika kwambiri kutali tilibe ma-ID ngati ya pansiwo pa fuka nthawi yambo pamayenda magezi nakapanga ma-ID akapasa ma-ID yake taonera kuti ndi awo ino inofuka bus operator yet izi zinthu zabwino kwambiri fora ati munthu ukatalikira uthokapanga ngozi kutali kuja kusoona kuti kumeko kodi anthu angakuthandize motani chifukwa sakuziwa kumene kujako koma nataona kachinthu ngati akaka athaurani kufufuza kuti kuni munthu wachokera kutiko ndikutani ndikuimba foni kumene wachokera iwe ndikuthandiza kumbali amayendedwe kuti akakusiku kumene watani wachokera iwe ende kachinthu akaka ndikabwino kwambiri kuthandiza ndine waka ndikuthana ku mwina najambulisa mu 2024 kabaza namba mu 2023 manajambulisa mu 2024 okay ndikachinthu kabwino kwambiri anthu ena aso mbiri achinzanga amene tinajambulisa nawo waka wina anakapanga ngozi kuchikwawa koma anaziwika mwachangu fona liyani kachinthu ya zimenezo kukaso pa union ndizofuwa chifaka union imba kutetezani munjira zino osamangoenda ngati ozungulira chani koma union yonso ibwere munjira yabwino ndofunikanso ameya aifufuza union iyo kuti kumathandiza bwanji isangokayo okubaya union ndi yabwino koma tiyendere nayo chani komanso tiziwe kuti kodi ineyo lero nditapindavulala union ndithandiza chani ndi ufulu wa munthu
kukhala associated ndi gulu lina ili lonse akwakuti I think itambula tampane awa mchimwene wangu hani ndolera kuti apapati kusamusidwa kumapita kulankina pali ena ali ni maganizo kuti achitapo mwayi sanaliso mgulatu sanaliso bwana kama akapita kumene kuti tikanda bwankope zina za kiyo tisatenjira zanje kuti tizokuti amene asamusidwa pakuti tikubwera nawo yake panali dongosolo limene Paulo analena kuti malanki mutilembane tikampase mayina amenewo then galimoto mwa Paulo imene inajambulidwa mapiksha abwanawo muli mayina kale amalanki lanki yakuti chairman wakuti anthu ake awo lanki yakuti ndenda amene tikusamusidwa kupita osati wina lero akangoitenga ina ku number 1 ndiye anali panopa Umashe ganda mukupemba za kuna mbano zisima kwende kuna bwana ntama kukhumba kwambiri kuna bwana ntama kukhumba kwambiri bwana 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 bakubwera so comment laba adakuba kwambiri anjinga kwatula kwambiri mafoni kwatula mafoni anakudalira okwatula mafoni ndo okuba apapa kamvana zinazo kuona naye guys kibanga kusekuja saka pachitengo siko mukwambiri bwana pachitengo acho sabo pachitengo acho sabo sika mtisile namba yanu big man namba tenga kwa plus yani ni tampasio kwa bwana sabu ino eti magwana sabu poeti magwana magani awa magwana abadai yamishile kweji ziko mano wambone tambone eti abamwetira mafuta atatoka ni hapa osai wala katundu hapa bona na eti sabu no bwino eti mwau sajana ndobela njinga tukungo hapa satu malangizo hapo ni mliba soba tizienda bwino inu mwau sajana ndio utakuni bata zile nimeza mafuta dada sana leo madaba ndezi popo mwamba mgauza sabu ino eti nje besengo zetu asamango kwenda tisawao magwana osa popo